Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Ça va, alhamdoulilah, ça va très bien. Alors, اليوم جيت باش ندير لكم une vidéo IGTV تاع une recette تاع قلب اللوز. Donc c'est le premier قلب اللوز اللي درتو في حياتي et franchement je suis satisfaite الحمدلله. Je pense qu'il est réussi. Donc là راكو حابين تشوفوا la recette درتها بلا غروس سمول تاع عجائن اكسترا. Donc là راكو حابين تشوفوا la recette تبعوا هاد la vidéo. Alors premièrement, je vais mon tablier pour protéger mes vêtements. Et je vais commencer avec le sherbet. Alors pour le sirop, je vais faire كاس تاع سكر. Donc un verre de sucre, هاوليك الكاس اللي قصد به هنا. وحنقيس به tout au long de la vidéo et de la recette. ومن بعد نقيس 2 كيسان ونص تاع الماء. Donc 2 verres et demi d'eau. Voilà, donc j'ai mis tout ça في la casserole تاعي درت كلش ودوكا حنخلط ومن بعد حنديرو فوق النار. بون انا ما فيلميتش كي درتو فوق النار وكي يبدا يغلي ندير مزهر ندير شويه منه. Donc je mets de l'eau de fleur d'oranger le sirop. Ensuite on va passer à la pâte. Alors la pâte درتها la grosse semoule donc سميد خشين تاع عجائن اكسترا بنان هذا ما كان. Donc ديت نص كيلو donc 500 grammes تاع la grosse semoule 500 غرام تاع سميد الخشين ونزيد معلقه كبيره تاع لا فاني une grande cuillère à soupe de vanille. Je mélange le tout et ensuite je mets ça de côté. دوكا نرفد un verre باش نميكسي فيه. قيس كاس ونص تاع سكر. دونك ندير كاس ونص تاع سكر في لو فير pour mixer. ونزيد نص كاس تاع الماء donc un demi verre d'eau. وهذا نص كاس تاع الماء نزيد له ما زهر. الان كي كملت درت السكر ودرت الماء نزيد الزيت. دونك هنا درت نص كاس تاع زيت طبيعي de l'huile de tournesol. Donc voilà, je mets كلش داخل لو فير تاعي et je mixe كلش. Donc voilà, maintenant j'ai bien mixé. واش حندير حنزيد الماء مع السكر والزيت فوق سميد ونخلط très très bien باش السميد يشرب كامل هذاك الخليط اللي درتو et aussi je mélange pour tout incorporer داخل. Maintenant j'ai fini, je prends un moule. Donc هاوليك le moule تاعي c'est un rectangle تاع 30 cm على 23 cm donc 30 على 23 cm. نجي ندير la moitié تاع la préparation تاعي وندير une première couche parce que انا حندير genre une couche تاع سميد و une couche تاع لوز et نزيد une couche تاع سميد. Donc حندي la spatule et je vais bien étaler pour avoir une couche bien lisse. وبعد كي نكمل ندي اللوز. دونك هذا اللوز حمصته في الفور وطحنته ودوكا je vais saupoudrer كامل la couche بليز amandes. Et bien sûr كي نكمل ما ننساش j'étale bien بلا cuillère et la spatule. واخيرا نديرو لا دوزيام كوش باش نغطيوه. وبعد انا جي كوبي لي ترانش تاعي 6 سم على 8 سم وزينتهم باللوز. ابري دخلتهم الفور à 230 degrés. دابور نديرهم لتحت وبعد كي نشوفوا بلي يبداو يحمروا لي كوتي نديرهم الفوق. en tout et pour tout ça prend 25 minutes et voilà le résultat.